ok vai pure attenzione alla signora e no anche perché si hai chiuso la porta ok guardiamo dietro dai pure gas vai vai faccia la curva non diamo mai gas in curva quindi firmiamo la curva, dritto il volante dai gas vai vai ok dai sinistra ok sinistra, bellissimo bene obbietta, perfetto ok sinistra subito ok andiamo a cercare l'uscita buona qua, dai gas, dritto volante, cerchi l'uscita grazie vai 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 frena, che ti ho fatto? frena frena, forte, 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 spingi forte sul frena ok vai vai vai, stai largo, stai largo, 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 vai adesso vai adesso, vai adesso, vai gas, vai gas, piano cerca l'uscita, frena, frena, forte, vai, piano, gas, bravo, forte frena, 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 c'è la porta, c'è la porta, c'è la porta bravo, gas frena, quando spingi sul freno spingi forte e si frena a ruota e drift ok, vai, gas, gas gas, gas gas, gas gas, gas vai a sinistra vai a sinistra frena ok, vai, perfetto perfetto, vai ok vai così bravo, cerca l'uscita qua, ricordatela gas frena, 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 frena forte, forte, frena ok, bravissimo, vai dentro, gas frena frena, subito, piano, vai, gas, vai frena con la porta, mi raccomando, piano, esatto, su, di là, gas frena frena forte, forte, spingi bravo, bravo, bravo ok vai, vai, vai ok ok, stai largo sinistra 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 bravo frena ok, sinistra bravo dai, così così buono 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 bravo bravo sinistra stai qua stai qua subito gas fai la scuola frena forte, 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 forte spin, forte non c'è bisogno di allargarsi così tanto sbagliato eh frena stai largo vai a rientrare adesso qua sinistra stringo? si, devi rientrare sinistra qui ah ok ok ma non va tanta roba eh ok vedi che ai ragazzi che ragazzi ci sono dei ghirli ovunque giù bisogna che ci fermiamo un attimo quando sono stato io? no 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 vado un po' ad oltre? eh sì passa di qua andiamola davanti davanti dietro la forza? fermati pure qui un attimo qua così? no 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 qui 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 va bene? ok